Oke guys, balik lagi di channel saya Martin Sani guys. Ini saya dan kawan saya melakukan perjalanan ke Sungai Mudal di daerah Kulon Progo guys. Wah, bencana tempatnya padat aslinya guys. Tapi kalian kalau misalkan yang mau ke arah Jogja wajib ke daerah sini guys, di daerah Kulon Progo ya, ke atas Sungai Mudal. Loncat. Capek bro, capek lu rasanya ampun. Mata air ini. Sampai bro angkasa. Kita akan terus menerus anak tangga sampai ke puncaknya guys. Coba aja turunan. Capek capek. Capek bro. Hati rame, hati sepi. Mana ulangnya lagi mana? Di atas mana? Tapi luar biasa. Luar biasa Pak De. Di luar. Belas lah jadi Kemang mah. Jauh kene. Seperti yang kalian lihat guys, coba lihat surutnya airnya ini Sungai Mudal ya. Hah? Video. Luar biasa. Banyak goreng 500 kilo bisa. Naik tangga tuh bisa. Nah lompangnya jadi gas gitu.
Bang, capek bang. Enggak, ngap doang bang. Hah? Bawa. Capek guys. Goblok naik dan ramai. Makanya turun 500 kilo bisa. Kan ini aja goblok. Lo mah gininya turunannya. Tak di mana-mana turunan. Nah, ini dihandap. Belum. Bisa di zoom itu? Ada. Wah, video itu mah. Hah? Hah? Lebar itu ada ikan hiu Oke kan? guys, cukup sekian Ikan hiu dan apa terima nih? kasih Putih? video dari kami guys. Saya Ada? pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.